Yorajil la stsobotik talel te Kajwaltik. Hermanos, pueden tomar lugar. Te la stsobotik talel te Kajwaltik, la ya'botik xan tiempo. Ya xta kich'tik ta muk' ta skuenta k'ayoj y ta skuenta snopel te sch'ul sk'ope. Ya xjajch'otik bahel, amados hermanos, ta yilel che'oxebuk versículo sk'op Dios, pero primero ya jk'opontik Dios. Amén. Koltayotik ta jokinonik ta sk'oponel Dios y ja'uk Dios ya skoltayon ta yilbel te sjune, ya sjambotik jchikintik yu'un pajaluk ya jna'betik swentahil a te bin a te ya sk'an ya ya'botik jna'tik ta ora ini. Jk'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini. Wokol awal yu'un kuxul Dios te bit'il kuxulon tokotik awu'un sok te kermanotak, te la atsobotkotik talel, ya ayonixkotik ta yutil te ch'ul na, wokol awal yu'un Kajwal. Wokol awal yu'un te yak to awik'belonkotik, yak to awa'bon ka'ybatkotik te ak'ope, yak to awa'bonkotik tiempo, ya jkich'atkotik ta muk' ta skuenta k'ayojetik, wokol awal yu'un kuxul Dios. Pero ta ora ini Kajwal ya me jk'ambat te ya awa'bon talel te revelación, ya ajambon te jchikine, te jsite, te ko'tane. Lok'esa bahel spisil te bintik ya smak jchikinkotik sok te kermanotake. K'eja bahel spisil lujbel, spisil bintik k'uxik ta sbak'etal te pueblo awu'une Kajwal. Ya jna' te ay te wokol, te ay cha'oxtul te k'opon sok te kermanotak, te k'ux obol sbahik ta chamel, k'uxik te sbakelike, k'uxik te yok sk'abike, mayuk sbujts' k'inal la ya'iyik Kajwal. Awiloj, ana'oj atukel, pero te bin ya jk'ambat ta ora ini ya ka'bat ta atojol, ya ka'bat ta ak'ab Kajwal te swokolike kuxul Dios, yu'un ak'a k'ohtuk ta pasel te bin ts'ihbabil jilel ta ach'ul jun te banti te ya yal te j-a'bat awu'une, te la alok'esbon bahel o la ajeltabon ta sbujts' k'inal te jwokole te xchihe Kajwal. Ak'a bendición ta stojol spisil kermanotak te mach'a ay li' ayik ta ora ini, pero teme ay talik te bayel swokolike, a'beya kajana talel te swa'el ach'ul k'ab ta stojolik Kajwal. La jka'iykotik te ay swokol te smam te jtatik pastor, ak'a bendición ta stojol te stut mam, ay bin ut'il ya xlekub, teme yak stuhunbel te poxetike Kajwal, ak'a me ta ilel awu'el tey a Kajwal. Y ja' nix jich bayel ta tul kermanotak te ka'yej te ay swokolik, tal vez ma ba yakik ta talel ta skaj te swokolike. Pero Kajwal, chikan banti ayik ta jujun najul poxil, ya me jk'ambat te ja'uk yak akajan talel te swa'el ach'ul k'ab, ay bin ut'il ya sujtik talel ta ora nax yu'un pajaluk ya ka'ybatkotik a te ach'ul k'ope ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Jichuk. Amén, amén y amén. Te xchi te sk'op te Dios ta banti sjun Salmos 30 k'alal, bueno, 11. Hermanos, ya yal, tú cambiaste, bueno, ta traducción lenguaje actual, te xchije, ta versión lenguaje actual, ya yal, tú cambiaste mi tristeza y la convertiste en baile, te xchije. Ay ajk'ayojtaytik kermanotak, cambiaste mi lamento en baile, te xchije. La ajeltaybon te jwokole y ja' la awa'bon talel te sbujts' k'inale. Ja' yu'un xchi, ya kich'a ta muk'. Ja' yu'un ya xu' ku'un ta ora ini te ya jpas te danzar ta atojol te xchije. Ya yal xchajol, me quitaste la ropa de luto y me pusiste ropa de fiesta, xchi. Hermanos, k'alal ay te binti ay ta jtojoltik mel-o'tan, ay chamel, ay bin k'uxik ta jtojoltik, ay wokol ta jtojoltike, jich la jk'ohem te bin ut'il jlapojtik te sk'u'il te mach'a ay mach'a chamel to yu'un, ma jna' bi xchi ta tseltal te ropa de luto te xchie, te ay ta mel-o'tan. Pero ja' yal te versículoe, la alok'esbon te jk'u' te yu'un mel-o'tane, ja' la awa'bonix jlapbe te sk'u'ulil xchi, te yu'un pas k'ine te xchie. Hermanos, ay te jwokoltike. K'ux oboj jbahtik ta tuhlutuhl kermanotak, yantik yilel te jwokoltike. Ay mach'a ay ta chamel, ay mach'a ay ta wokol ta yu'un problema, ay mach'a ay ta wokol yu'un mayuk ya'tel, ay mach'a ay ta wokol, yantik yilel sbihil te jwokoltike kermanotak. Pero te bin ya kalbat ta ora ini, ja' sakube k'inal ini, manchuk xch'ay ta awo'tan kermanotak, te ay jun Dios awu'un te talemat ta yich'el ta muk' ta ora ini, te ya xu' yu'un te ya sutbinbat ta tse'ej te amel-o'tane, te ya sutbinbat ta tse'ej te awok'ele, te ya sutbinbat ta tse'ej te awajkan yu'un sk'uxul te abak'etale kermanotak. Ma jna' teme yak ach'uhune. Yo no sé si lo cree usted, hermano. Ya kilbel te naxe, amado hermano, ya xk'axon bahel ta yan te ta banti ya yal te sk'op te Diose, ay laj jun templo xchi, La Hermosa sbihil xchi. Ay laj jun templo, La Hermosa. Pero te ta sti'il te templo yu'un Dios, kermanotak, ta jich tiempo ay laj jtul winik ya yich' k'echel bahel xchi. Ya la xk'echot tale yu'un te sfamiliatik wane o mach'a ta xk'echot tale yu'une, ya la xjujts'anot ta sti'il te templo La Hermosa. Y bin ya spas tey a te winik te ya xjujtsanote, ya la sk'an smajtanil. Como ma xju' sbeel, k'ololaj te yakane, paralítico o lisiado de nacimiento. Jich a ayin, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yal te sk'op Dios k'alal la jk'ax te abat yu'un Dios te Pedro sok te Juan, la sk'an majtanil te koxo ok winike. Pero k'alal la yil te Pedro sok te Juane, kermanotak, la yal: Mayuk oro ku'un, mayuk tak'in kich'oj, pero te bin kich'oje ya ka'bat, xchi sk'oblal. Jajchan, xchi sk'oblal te koxo ok te winike. Ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, ta yorahil ajajch, xchi. Ta yorahil ajajch. Y k'alal jajch, kermanotak, ya yal te sk'op te Diose, te winike jajch, la xch'oj jilel te sk'u' te slapoj yu'un te swokole, och bahel ta wihlel ta yutil te sna te banti ya yich' a'iyel te sch'ul sk'op te Diose. Mach'a te la ya'iy poxtawaneje. Mach'a te la yak' te la stejk'an sba te koxo ok winik desde k'alal ayine, mach'a, ja' te Diose. Ma jna' teme ach'uunike, amado hermano. Yo no sé si cree usted, hermano. K'ax bayel ya xtal te jdudatike, kermanotak. Ya kiltik te sk'op te Diose, bayel bin la k'ot ta pasel, te la yak' ta ilel ta jtojoltik te Diose, pero k'alal ayotikix a te ta wokole, amado hermano, pisiltik jichotik. Ya xch'ay ta ko'tantik te ay jun Dios te lom bayel yu'ele. Hemos leído más de una vez, kermanotak, te Dios ya xju' yu'un ya slekubtesat ta chamel, pero k'alal ya xtal te jwokoltike ya xch'ay ta ko'tantik. Ya x-och mel-o'tan, ya yak' pensar, ja'ix te pensare, te mel-o'tane, ja' ya smilotikix bahel, kermanotak. Pero te Dios te ya yal, te sjun te Dios te ya yale, k'axlaj te j-abat yu'un Dios Pedro sok Juan. Mayuk ku'un te tak'in te yak ak'anbele, pero te bin ya'beyon te Diose ya ka'bat, jajchan, xchi sk'oblal te winike, jajch ta behel te koxo oke. Pero ya kil bin la spas te koxo ok winik te k'alal behenix a, ma ba bajt ta paxyal, sino que och talel ta yich'el ta muk' te mach'a poxtayot yu'un, ja' te Diose. Pero te bin a te ya jk'an ya jtajtik ta ilel ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ja' te Dios te la yak' behenuk, porque ma ja'uk te Pedroe, ma ja'uk te Juane, sino que ja' te Dios te la yak' ta ilel yu'el ta stojol te j-abatetik yu'une, te k'alal la sk'oponik te Diose, jajch te winike, ja' te Dios la spas te a'tele. Y te Dios te la yak' behenuk te koxo ok winike, kermanotak, ja'nix mismo te jDiostik ta ora ini. Ja' yu'un ja'at, hermana, hermano, teme ay te awokole, teme ma xkuchix ya awa'iy te awokole, ch'uuna te Dios ya slekubtesate. Ch'uuna te primer versículo te la jkile te ya sjeltabat ta tse'ej te amel-o'tane. Ch'uuntik, amado hermano. Ja' yal te k'ayoje: si tuvieras fe como un granito de mostaza, xchi. Te ayuk sch'uunel awo'tan jich te bin ut'il sbak' te mostazae, xchi. Bin yilel sbak' te ch'in mostazae, te ja'ex ya x-ayinex ta ja'maltik, ta k'altiketike, lom tut, mero jich tut wits'ile. Jich ma jna' teme ja' te mostaza te ay la jna'be sba te jo'one, pero mero tut te sbak'e. Pero ja' yal te sk'op te Dios te ayuk la jich sch'uunel ko'tantik jichuk stut muk'ul a o stut wits'il bit'il awalik. Te bin ut'il te sbak' te itaj te mostazae. Ya la xju' ku'untik te jichuke, ya kalbetik: ja' wits ini lok'an bahel, ya la jkutik te jichuke, ya la xk'oht ta pasel, xchi te sk'op te Diose. Pero ma nix ja'uk a te yak ak'opon te awitse, lok'anix wits te awute, ma ja'uk, hermano. Ja' te wits te ya yal te sk'op Dios, ja' te awokole. Bin a te awokole? Bin sbihil te awits te yak yuts'inbelate? K'ux bakelal. Bayel la jka'iytik, amado hermano. Bayelix chamel ta spamal te balumilale. Bayel cáncer, diabetes, bayel k'ux bakelal, bayel te k'ak' zancudo te ya sti'otike. Hermanos, ay ta lok'et tale yan us te teme ay la banti ay awehchen, teme la stehk'an sba o la skojtan sba te use, ya la stonintayotik jilel y ya xtok jahultik, hermanos. Ja' yu'un te wakaxetike, te chambalametike, pero teme la staotik ejuke, ya la stonintayotik jilel te jaje y ya xtok te us te tut gusanoetike, amado hermano. Yantikix ta bintik k'oel ta pasel, kermanotak. Pero te bin más sk'an ya xch'ay ta ko'tantik, ja' te ay jun Dios te spisil ya xju' yu'une, amado hermano. Ay jun Dios te spisil ya xju' yu'une. K'oon ta jun lunes, boon ta mukujel, mach'a laj sujton talel, kich'oj talel mel-o'tan. Ta martes k'ajk'al la yal sk'op Dios te la stsobotik ta snopel sk'op Dios te Dios ku'untike y te jalwanej la yal sk'op Dios. K'alal lok'otikix a k'opon sok yu'un ta ye'tal te banti tut te' te tek'el ta sti'il te naje. Y la sk'oponbon Dios. Bayel la ya'bon pensar yu'un te bin ut'il way ba sbak'etal te ch'in ach'ixe. Yantik yilel bin ut'il ya sujtotik bahel, amado hermano. Pero te bin a te la ya'bon jpas recordar te jtatik pastore ta skuenta sbijil Kajwaltik, ja' te la yal: Ma me xch'ay ta awo'tan te ay jun Dios te ja' ya skanantayat y ma xyak' axk'ojat a teme ma ja'uk smandare, xchi. Ja' yu'un che kermanotak, te Dios te jch'uunejtik ta ora ini lom bayel yu'el, ma jna' teme ya xchiknaje, pero ay yu'el te Dios te jch'uunejtik ta ora ini, kermanotak. Amén. ¿Cuántos creen que Dios tiene poder? Ja' yu'un che kermanotak, Dios me ya skoltayotik. Cristo viene pronto. Nopol xtalix Cristo. Nopol xtalix te Kajwaltike, kermanotak, ts'iktik xan me te jwokoltike. Teme ya sk'an yo'tan Dios te yo'tik ya xlekubat, ya xlekubat. Aunque ma ja'uk ya xtal te, ay hermanos, es que k'ax tut yan jkuxlejaltik a. Ay baheltik ja' ya jk'antik ja'uk ya xtal te mach'a ay mach'a j-abat yu'un Dios te mero na'abil sba te ya xlekubteswan ta chamel te xchije, te ta jalele. Ko'tanuk yauk xtal, yauk xtale, ya xboon ejuk ya xlekubon a te jichuke. Hermanos, te mach'a ya xlekubteswane ja' te Diose. Ya stuunbe skuxlejal te jalwanejetik yu'une, wokoyal Dios yu'un, pero te Diose ja' te ya spas te a'tele. Ja' yu'un ch'uuna te Dios ya slekubtesat ta chamel. Y teme jich ya sk'an te yo'tane, teme ma'uke, hermanos, jayebuk banti ya xbajat joyetel teme ma jichukix te plan yu'un te Diose. Ja' ya sk'ohtes stukel te bintik chahpanbilix yu'une. Ja' yu'un jich la yalbon te jpastortik te wojchaje. Ja' ya xk'oht ta pasel ta akuxlejal te bintik ayix chahpanbilix yu'un te Diose. Teme jich ya k'oblal te jich ya xlajate, jich ya xk'oht ta atojol. Pero teme ma'uke, aunque te lajel yo'tan syik'atix bahel, yo'tan sk'echatix bahel, ma ba jich ya xk'oht ta atojol teme ma ja'uk ya yak' permiso te Kajwaltike, xchi te jalwanej yu'un Diose, amado hermano. Ja' yu'un kich' smuk'ul ko'tantik ta skuenta sbijil Kajwaltik Jesús. Ayuk me yip ko'tantik jiche, k'ux obol aba, ch'uhuna te Diose. K'opona te Diose. Bin sbijil te chamel ay ta bak'etal teme ana'bey sbijile: Kajwal, ya ka'bat ak'ab te jwokole, ya ka'bat ak'ab te bintik ay ta jkuxlejale, chihan. Jich te bit'il awak' ta ilel yu'un awu'el te k'alal ta najil toje ya jch'uhun te jichnix ay awu'el ta ora ini, jalbeya te Diose, amado hermano, pero ch'uhuna. Ch'uhuna, kermanotak, jich ya kilbetik yu'el te Diose. Amén. Ya kiltik bahel te sk'op te Diose, kermanotak, te bin ut'il te nopol xtalix te Cristoe. Nopol xtalix Cristo. Pero yakotik ta nojptsetal te wojchaje ya ka'iytik te k'alal taluk primero te Kajwaltike, kermanotak, ja' ta slejotik te jo'otik te ch'ayemotik yu'un te jmultike. Te jmul awilotik aje, te ijlubtik jbajtik aje, kermanotak, te yan bintik chopol nok'olotik ta spasel a. Tal te Kajwaltik, tal slejotik, la yak' sba ta milel ta cruz yu'un awu'un, yu'un ku'un, yu'un jich ya stojbotikix a te jmultike, xchi te sk'op te Diose. Pero te ya ka'iytik te ya xcha'tal te xchije, ma ba ja' ya xtal slejix te mach'a a te ay ta mulile. Ma ba ja' ya xtal stojbeyix xan smul te mach'a a te ay ta spasel te bintik chopole, sino que ja' ya xtal yik'ix bahel te mach'a te jun yo'tan la yak' sba ta stojol te Kajwaltike. Ay me diferencia, amado hermano. Te k'alal tal ta primero, ja' tal slejotik como ch'ayemotik ta jpisiltik a. La yak' sba ta milel, la yak' sba ta lajel, yu'un jich ya stojbotik jilel a te jmultik te bintik chopol jpasotikixe. Ja' yu'un tojbilix amul, tojbilix jmul, tojbilix smul spisil spamal balumilal. Ja' nax te mach'a ya sk'an ya sch'uhune. Pero te ya xtal talel te ya jmalibeltik te ya xtal xane, amados hermanos, ja' ya xtal yik' bahel te pueblo yu'une. Ma ja'uk ya xtal slejix te mach'a a te ay mulil o yak to ta spasel te mulile, sino que ja' ya xtal yik'ix bahel te lum yu'une, te pueblo yu'une, te mach'a k'ux obol sba a te ya xtal ta ya'iyel te sk'op te Diose, aunque yo'tanuk ma xtalix a, pero ya spas talel fuerza, ya xtal sk'opon te Diose, ya xtal yich' ta muk' te Diose. Ja' ya xtalix ta ik'el bahel abi, kermanotak. Pero te bin a te ya sk'an ya jpastik pensar yu'une, amado hermano, es que bin wan ut'il ayotik ta ora ini. Ma jna' teme ja' la yuts'inon te k'oem ta mukujel, kermanotak, pero la ya'bon pensar te jo'one, te ja'ate ma jna', pero te yakuk xtal te Cristo ta ora ini, amado hermano. O te yakuk sta yorahil te ya xbojotikix o te ya xway te jbak'etaltike, amado hermano. ¿Bin wan ut'il ayotik ta sit te Diose? Ya wan, es que ma jna' bila, hermanos. Es que la ya'bon pensar ta smelelil, la ya'bon pensar porque en cualquier momento ya xbojotik. Ay ba mach'a sna'oj bin ora ya xway te winike, te antse, mayuk. Ay ach'ix, ay alal, ay kerem, to mero yipik, to ma to yorahiluk yilel te ya xway te sbak'etale, pero ya xbajt, hermano. Ya xan te ja'ate ana'oj ba bin ora yak ataj euk te turno. Ma me akak' mel-o'tan. Ya me jpas aclarar, ma me yu'un ka x-och jich ya xbojonix, mato, hermano. Pero ya sk'an ya jna'tik, kermanotak, te yakuk sta yorahil, te yakuk xtal Cristo te orita ini, bin wan ut'il ayotik ta stojol te Diose. Teme la sta yorahil te ya sujtotik bahel, teme way te bak'ete, bin wan ut'il ayotik ta stojol te Kajwaltike, kermanotak. Te ya kil ta sk'op Dios, kermanotak, ta sjun Lucas capítulo 15, 11 k'alal ta 32, ay yalbe sk'oblal te oxtul winik te xchihe. Papá, ay winik ay cheb skerem te xchihe. Te schebal te skereme, ja' te ya yal te hijo pródigo sok te sbankilal te xchihe. Pero ya yal te sk'op te Diose, te ijts'inal kereme xchi, lok' bahel ta sna. Pero teme ya jpastik, ya jujts'an jbahtik ta pensar jtebuke, amado hermano, ay ba mach'a jich nax ya xlok' bal a me ta snae. Casi que mayuk mach'a ya yijkitay sna yu'un sbujts' k'inal. Mayuk mach'a ya xch'oj yilel te bintik. Hermanos, es que te banti ay te winik te spapae sok te spapae ay buen sna, ay xchan sbajlam, ay sk'uhlejal, ay swe'el yuch'el, mayuk necesidad te, amado hermano, te ta sna te spapaike. Pero te ya yal te sk'op te Diose, te ijts'inale la sk'an xchi, a'bon te binti herencia yak awa'bone xchi te ijts'inal kereme. Y ya xbojon xchi. Pero bi yu'un wan te jich la yal te ijts'inal kereme. Ay ja' nax ya kilbetik te sk'oblal, yu'un jk'axun k'op, yu'un ix ma ba yu'unuk a te kolele, yu'un yan te binti ya jpastik interpretare, pero ta k'ajk'al ini, amado hermano, ya jpastik analizar bi yu'un te lok' bahel te ijts'inal kereme. Teme ay te ayat ta ana ja'at, hermano winik, hermana ants, ay te awal anich'nabe. Ay bal mach'a, ay ba jtuluk akerem nich'an o awantsil nich'an te ya sk'an ya xlok' bahel ta jich naxi. Ay ya xbajt te antsetike porque ya sta smamalalik, ya xbajtik ta sna te smamalalike. Pero ay swentahil. Pero mayuk te ya yijkitay te sna ta ya skuch te skostal te ya xbajte, mayuk. Te ya xbajt ta calleje, hermano, mayuk. Porque ay ta sna te state, kanantaybil, cuentajinbil yu'un stat, aunque wokoltik ya stajbey stojol te ya la tut k'u' spak'e, pero ya x-a'bot, mayuk necesidad, ay ta yut na. Te ta calleje ay mayuk xwe', ma ban x-atin, ma banti, hermano, bayel uts'inel ta ka'y. Ja' yu'un ya te ya jpastik resumir ta ora nax, hermanos, ta bahel te tiempo. Lok' bahel te kereme yu'un ay problema ta yutil te nae. Lok' bahel te ijts'inale, te xutil kereme, kermanotak, yu'un wan yak stsakbel sba sok te sbankile te xchihe. Yak yuts'inbel sba sok te sbankil ta yutil te nae. Yak wan smaj sbajik, ya wan xut' sbajik, ya wan yilintay sbajik, ya wan skontrain sbajik, ya wan yelk'anbel sba binti ay yu'unik ta yutil te snae. Ja' yu'un la sta yorahil te ijts'inal kereme, ja' lek ya xbojonix. Te jpapaje mayuk bin ya yalbe, te jbankil te ya yilbel te ya yuts'inbelone, mejor ak'a ya'bon te bintik ku'une, ya xbojon xchi te ijts'inal kereme. Bajt. Pero bin ut'il lok' bahel? Bujts'amal k'inal lok' bahel te kereme, ma'uk. Sok pleito, sok ilimba, sok utamba, sok mel-o'tan a lok' bahel te kerem, ijts'inal kereme. Y te ya ya'botik ta yak'otik, ya ya'botik jna'tik te a mi amado hermano, es que ay te k'alal lok' bahel te kereme, ilinem bahel te yo'tane. Ehchenajem lok'el te yo'tane. Ja' yu'un, kermanotak, teme ay jich ayotik ta jtojoltik, ta jkuxlejaltik ta ora ini, amado hermano, teme ay ya x-ilinotik sok te kijnamtike, o te ants ya x-ilin sok te smamalale, o te alnich'an ya x-ilin sok te state, o te tatiletik ya yilintay te ach'ix kerem yu'une, ma me ba lekuk ya xk'ojotik ta lok'el, amado hermano. Ay yu'un a bin a te la jkal te naxe, nopox talix te Cristoe. Nopox talix Cristo. Pero bin ut'il ayotik ta yutil jnajtik, kermanotak? Ma bal ayukotik ta ilimba? Te ja' te tema te ku'untik ta ora ini, te reflexión ta ora ini. Ma bal ayukotik ta ilimba, amado hermano? Bin ut'il talat te ta sajnaxe ma ba iline ma talel. Ma ba laj awut aba te k'alal jajchate. Bujts'a ma k'inal awa'iy te k'alal jajchate, amado hermano. Ay nix te ya x-ilinotike. O mach'a Eva, mach'a ma sna' x-ilin. Alguien no se enoja, hermanos. Santo Dios. Pisiltik bal ya x-ilinotik. Pisiltik. Cada rato xchi. Jujun ts'in ya x-ilinon. Ma lekuk xchi te sk'op te Diose. Pero hermanos, porque te its'inal kereme la sch'oj yilel te snaje. Ta skaj te yilimbaje. Ta skajwan te uts'in ma bin pasbot ma jna'. Pero ilimbaje la yu'un la sk'an a'bon jiche te binti ay ku'une, papá. Ya xbojonix jiche xchi. Teme ma xak'anonikix li' a'bon che te binti awa'bone. Ya xbojon. Chikan ban pak'al ay jich ya kaltik, amado hermano. Chikan ban pak'al ya xlajon. Yu'unix ma xak'anone ay xchihotik ya kaltik, amado hermano. Ya xbojonix abi xchi. Ilinem ya xlok' bahel te winike te ach'ixe. Ay te ach'ix kerem te yak awa'be sna' te bin a te ma lekuk te la spase, ya x-ilin yu'un ya xlok' bahel ta sna. Ya smaj ta tulan te sti'il te sna ya xbat. Jichuk k'ab yu'unix ma xak'anonik a. Ta jts'in ay awa'iy lajemix te ach'ixe. Lajemix te kereme. Bin la spas. Ilinem lok' bahel te ta snae. Jich ya jpastik entender te k'oht ta skuxlejal te hijo pródigo te xchie. La yuts'in sba sok te sbankile. Ay yu'un la yal la jnop kich' jnop tsegoj chay, k'uxuk me jba ta ko'tantik xchi te nojptesele. K'uxuk me jba ta ko'tantik ta yutil jnajtik como familia. Teme ay nix te bin ya kalbe jbajtike ta skaj te ay lujben ya xjulotik ta a'tel, o ay te bin k'uxik ta jbak'etaltik, ay mayuk sbujuts' ya jak'be jbajtik te jk'optike. Inteligenteukotik me kermanotak. Teme la ana'ix te jelawat te k'ambeya me perdón te mach'a la ak'ajk' ak'optaye, te mach'a la awut aba soke. Ma me sjunaluk k'ajk'al te ilimbaje kermanotak, porque teme ma'uke, ja' xan teme ay way abak'etal a te k'alal ilinemate. Ja' xan teme ay tal Cristo a te k'alal ilinemate, amado hermano. ¿Qué pasaría si estoy bien bravo contra ustedes y de repente viene Cristo, hermanos? Bayelix ja'bil te la jka'iytik talel te sk'op te Diose. Pero ta skaj ilimba ma ba bojon sok te Kajwaltike. Ma ba la jkich' te bintik chajbanbil yu'un Dios te ya ya'bon sk'oblale, amado hermano. Ta pareja, ta familia, ja' nix jich. Te ya xlok' ta a'tel te winike o ya xbajt ta a'tel te antse, bin ut'il ayotik a te ya xlok'otik bahel ta tuhlutuhle, amado hermano. Bayel sk'oblal. Ja' xan teme yak awut te amamalal te k'alal ya xlok' bal ta a'tel, ja' xan teme ay bi la spas ta beje, hermano. Patil ya x-ok'at, bistuk laj awijkitayon xchotik, pero laj awut te k'alal laj to awile. O ja'at bal te la awujts'ube te ya la nik' te k'alal lok' bahel ta a'tel te amamalale o te awijname. Laj bal apet te awach'ixe te akerem te k'alal lok'at bahele. Ma jpastik, hermanos. Ma jpastik porque ay jich ma ya jpas ejuk. Ma yu'unuk ju'emix ku'un, pero ya yal te sk'op te Dios ya sk'an te ayuk sbujuts' k'inale, kermanotak. Te manchuk ya ka'beytik lugar te ilimba ta yutil jnajtik, ta jkuxlejaltik, ta familia, y hermanos, ta entre hermanos. Ya sk'an te ya jpastik evitar teme ay bintik jajchem ku'untik. Mira, hermanos, teme ay bintik ya ajachoj ta yutil anaj sok te amamalale sok te awijnam ta ora ini, ya jpasat a invitar. K'opona Dios yak aya'bat estrategia bin ut'il ya xnojpijat ta stojol te mach'a la awut aba soke, te amamalal sok te awijname. Es que el Señor ma jna' bit'il ya kalbat, hermano. Teme ay awuts'inej te awijname, k'ambeya Dios, ay bin ut'il ya ya'bat ana' awil bin ut'il ya xu' ya xnojpijat ta stojol. Ay bin ut'il ya xnojpijat ta stojol y manchuk ya xmuk'ub te k'ope, sino que ya xlajmaj te k'ope. Jichat ejuk, hermana ants, teme ay la awuts'in o la awut te amamalale, te k'ux la ya'iy te amamalale, k'ambeya me Dios te ya ya'bat ana' bin ut'il ya xu' ya xnojpijat xan ta stojol te amamalale. Y te jo'otik te me'il tatilotik, teme ay bintik tulan la jpasbetik te kal jnich'nabtik, te mayuk a te smule, porque na'a ma wa'iy. Y teme ay te smul y la anitbe xchikin y ilin yu'un te akereme, bueno, pues k'opona ejuk. La jmajat o la jka'bey te jo'one, chebal la yich'ik. Pero yu'un sk'uxulat ta ko'tan la jkut. Pero nojpijukotik ta schajpanel ta ora nax. Nojpijukotik ta yalel, ta sk'anel perdón, amado hermano. Nojpijukotik ta stojol te mach'a ay bintik la jkalbetik o la jpasbetike yu'un k'alal te la sta yorail te ya xbojotike, amado hermano, o ya xtal te Cristoe, lekuk ayotik ta stojol a, kermanotak. Te sk'op Dios ya yal ta sjun Salmos 37, verso 8, allí yalbotik te invitación: Ijkitaya te ilimba, xchi. Jiluk awu'un te k'ajk'ubel, ma me x-ilinat, como ja' ya yak' k'ojtuk te bin chopole, xchi. Away, amado hermano. Kijkitaytik jilel te ilimbae. Ijkitaya, ya kijkitay euk, yak yalbelotik te Kajwaltike, ijkitaya me, xchi. Jiluk me awu'un te k'ajk'ubel, te xchie. Ay mach'a k'ajk'al winik li', o jo'on nax. O ay ba mach'a buen k'ajk'al ants te li' jutsul ta ora ini. Ya xk'exawotik ta spasel reconocer, hermanos, te jo'otik te k'ajk'al winikotike o te k'ajk'al antse. Pero te sk'op te Diose ya yal: Ma me x-ilinat, como ja' ya yak' k'ojtuk te bin chopole, xchi. Pisiltik ay carácter fuerte, ay mach'a ch'in débil. Y te normalmente te mach'a carácter fuerteje ya sp'e' o ya yuts'in o ya yutilan o ya spasbey te bintik ya sk'an ya spasbey te mach'a pek'el k'inal ya ya'iye. Pero lek bal ta yo'tan Dios yu'un? Ma'uk. Ja' yu'un ya yal li' ta sjun Diose: Ijkitaya te ilimbae. Teme bayel ya awilintay aba sok te awijname, bayel ya awilintay aba sok te amamalale, ijkitaya me spasel, hermano. Ijkitaya me spasel, hermana. Jiluk ku'untik te ilimbae, jiluk ku'untik te k'ajk'ubele, amado hermano. Ma lekuk, ya yak' chamel. Tal vez ma ba, bueno, bayel vuelta ka'yejtikix, amado hermano, te ay chamel te ya xtal ta jtojoltik ta skaj te yu'un bayel ya xk'ajk'ubotik, te xchi. Te ya kich' slab ko'tantik y ma ba ya jlok'estik te slab ko'tantike y ya sta yorail, amado hermano, te ya sutp'ij ta chamele. Ma jna' teme ay awa'iyikix jiche, pero jich ay, hermanos. Ay te mach'a mero ya yich' te slab yo'tane, pero yu'un ya x-ilin a, yo'tanuk spi' ta snuk', ma la spas porque ya sna' te ya xbajt ta chukele. Yo'tanuk smil te mach'a la yilintay sba soke. Ya sutp'ij ta odio, amado hermano, te ilimbae, ya sutp'ij ta, hermano, yu'un ayuk banti ya sta ta stukel, de repente ya ma jna'tik bin ya spasbey. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose: Ijkitaya te ilimbae, ma lekuk. Ijkitaya te k'ajk'ubele, ma lekuk ya xk'ojat a. Yak yalbel te, le' la ka'iy te ch'in reflexión. Ay laj te mach'a wen k'ajk'al ya'iy sba. Mero tulan ya ya'iy sba yu'un te sk'ajk'ale. Mayuk mach'a xu' stsalbelon te jo'one, li' ayoni, y teme ay bi ya k'anike, la'ik jiche, xchi la. Pero teme stukel te mach'a ya xtale, te ya yut sba soke, mero tulan laj ya ya'iy sba. Pero k'alal che'ox, cha'ox tul, ma jna' teme ay jich ya awilike, amado hermano. Te jo'one ay mach'a jich la mero k'an smilon jich kaltik. Ayotik ta spasbey ya'tel a te sk'in jun radio banti k'axotik ta a'batinel yu'un Dios. Ilinem laj yu'un la yich' lok'esel ta banti ya x-a'tejon, pero ma jo'okon laj lok', bueno, repente jo'on la jpas tocar la jlok'es a te wa'iye. Pero ma jo'okon jmul te lok'esot ta ya'tel la skaj, ay bi la spas, pero la yilintayon. Yuch'oj a te wa'iy la jta ba soke, yich'oj la bin yich'oj ta spat k'an la sya'bon. Mero ay yip ya ya'iy te winike, como yuch'oj, k'ajk'uben, smololab ta yakubel. Pero k'alal stukel la jta jba sok, hermano. La jta jba sok, porque ya jtajulan, cada nopik ya jtajulan te winike. Ja' nax ya spatbon ko'tan. Y ma ba ya, axan che te k'an smajone, k'an smilone. Bayel vuelta jichotik, amado hermano. Tulan ya ka'iy jbajtik ta stojol te mach'a pek'ele. Pero k'alal bin ora te mach'a pek'el jun k'ajk'al ya xtoj euk, amado hermano. Ma ba tulan ya xk'otik ta tey abi, sino que ya xiw xan te k'ajk'al winik. Y ja' te ya, hermanos, bayel vuelta te mach'a ay ya xlajik ta milele, ay ta skuenta uts'inel, jich ay ta skuenta uts'inel. Pero bayel vuelta nix ta skaj te bit'il yu'un jilon ya Ay bayel buelta ya kaltik, ich'a tal ini, pero ma la awokoluk, hermano, ich'bon talel, k'asesbon talel amigo, jich te ya sk'an te ya xjojk'obotik. Pero hermano, ch'ich' bak'etotik ya xjowiyotik. Ay ma ba jich ya xk'ot ta pasel ku'untik. Ja' yu'un ya me sk'an jiche. Teme ay ya kana' te ay mach'a ilinem awu'un yu'un la awuts'ine o la apasbey te bintik k'ux la ya'iye, k'ambetik Dios, ya ya'botik te bin tiempoil te ya xnojpojotik ta jpastik cuenta soke. Yu'un k'alal ya xway te abak'etale o ja' ya xtal te Kajwaltike, lekuk ayotik ta stojol a te Diose. Ya kiltik xan te yan personaje o te yan, te primero la jkiltik te yu'un la jka'iytik te sk'oblal te hijo pródigo, a te xchi te kerem te lok' bal ta sna ta skaj te ilineme, la yut sbajike. Ya kiltik xan te li' ta yutil ta banti Lucas capítulo 10:41, jich ya yal: Marta, Marta, xchi te Jesús, ya xk'opoj awo'tan sok x-ochat na'etel yu'un bayel bintik ya sk'an pasel, xchi. Ilinemix te Martae, yu'un laj ta a'tel, tulan a'tel stukel, hermano, away. Miremos. Ay ya kaltik, pero mayuk bi jpasbeyej te hermanoe, te hermanae, mayuk bi la jpasbey te kijname, te kalan nich'nabe, mayuk bin chopol la jpasbey. Pero te ini, amado hermano, ya kiltik te sk'op Diose. Ya yal, teme ya jlej yu'un, teme ma ba p'ol, ma been ba ku'untik, mayuk sk'oblal kermanotak, pero ya awonik tiempo ya jlej ta sjun Lucas capítulo ta 10, ta kiltik banti ay. Gloria a Dios. Ya yal te k'ot laj te Kajwaltik ta yutil te jun familia, xchi. K'ot ta ula' te Kajwaltike. Pero te ay laj oxtuhl ik'ejuk, xchi. Ay laj cheb antsetik, y jtuhl winik o jtuhl kerem. Pero ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, te Kajwaltike och laj yal sk'op Dios ta yutil te naje. Ay laj enseñanza, ay nojptesel ta yutil te naje. Pero ay laj jtuhl te antse, te ja', ay laj jtuhl te antse, xchi te sk'op te Diose. Pero Marta se preocupaba con todos los preparativos. Awil, ja' te Martae, ja' la bajt mero como talix te ula'e, ya jk'ixnabey a la café, ya jchajpanbey a la puxbil chenek', ya jchajpanbey a la tut, ya jch'ilbey a la tomut, ya ka'bey swe' te kula'e, xchi. ¿Chopol bal te bin la spas te Martae? Ma'uk. Pero te yan te swixe, la sjujtsan sba ta k'op sok te ula'e. Ma chawil ix k'ot ta wulek ay mach'a sjujtsan sba, ay nime te mach'a kanabujul ta yoxom ta schajpanel te a la café. Ja'uk xan ix apen ok'o schajpanbey tal yu'un ya ya'be yuch' te yula'e. Pero ay te mach'a jutsul ta k'ope. Pero ya yal te sk'op te Diose, te Martae, ma ba lek la yil te bit'il jutsul ta k'op te swix o yijts'ine. Ma ba lekuk la ya'iy ilim, k'opoj yo'tan yu'un, k'ajk'ub yu'un. Bi yu'un jiche te jo'on ya jmil jba ta a'tele, ilawil te jwixe o te kijts'ine jutsul, ma ba ya skoltayon ta a'tel, xchi jajchel ta yo'tan, amado hermano, hasta que lok' ta ye. Hasta que lok' ta ye te, jich ya yal, y ella tenía una hermana que se llamaba María, que sentada a los pies del Señor escuchaba su palabra, pero Marta se preocupaba con todos los preparativos y acercándose a él le dijo: Señor, ¿no te importa que mi hermana me deje servir sola? Dile pues que me ayude. Awa' bit'il xk'opoj a te antse, te ch'in Martae. La jchik'ix k'ab te jo'one y te jwixe jutsul ta k'op: Kajwal, yu'un ma yak awil te tukel ayon ta a'tele, bi yu'un ma yak atikomon talel te jwixe. Ak'a taluk skoltayon ta spasel te we'elile, xchi ta k'op te Martae. Ilin, amado hermano, k'opoj yo'tan te Martae. Jalbot yu'un te Kajwaltike. Ja' la yipin awo'tan schajpanel te bintik yakat ta spasele. Pero yan te awixe ja' yak slejbel o yak spasbel te bintik mero lek ta pasele, xchi sk'oblal. Y bayel buelta jichotik, amado hermano. Bin ut'il ya xjajch te ilim ba ta yutil te jnajtike. ¿Cómo comienza el enojo en la casa, el pleito en la casa, el disgusto en la casa? Bin ut'il. Mayuk bin tanto tulan la spas te wixile o te swixe. Ja' nax te ma ba la skoltay ta a'tele, jich jajch te ilim bae, jich jajch te k'ope, jich jajch te pleitoe, amado hermano. Ja' yu'un te ya jpastik aterrizar ta jtojol como familia, ja' to, amado hermano. Ja' xan te ja' te hermano winik, teme ya x-a'tej te awinik, te hermanos, bayel buelta ya kiltik ya jo'otik te ayotik ta campoe, ya x-a'tejotik ta jlumaltike. Te ya xbajtik te jnantik antsetik, ya la xbajt stsobik talel te a la uhnen chenek' ay Ay xchenek', hermanos, unen chenek', ay to nix banti kujch yu'un te k'ajk'al yak xtal lok'el te ala chenek'e. K'oon ta sna jme' jtat, la ya'bon jwe' ala pajk'aye, ma jna' mi chawalike, unen chenek'. Buen bujts'an, hermanos. Pero te kitik te hermanaetike ya xbajtik euk ta stsobel talel te ala chenek'e. Ti'bil ya sujtikix tal ta sna euk, ja' nix te winike ti'bil jul ta sna. Pero k'alal ya xjul te winike, bin wan ya spas? Te winike ya to xba yil skawul, ya to xba skuch talel si', o ya to xba te antse ya schajpanejuk te binti ay ta yutil te pasel, ya sk'an ta yutil te naje. Te we'elile ya smes te snaje, ya swe'el te ala chitame, te smute, te sts'i'e, te stuk mise. Ya xwe' x-uch' ta junal sok te familia yu'un. Pero ja' me te ta jabale, ta jal ya x-a'tejik. Y ja' xan te jo'otik te ayotikix ta pueblo, amado hermano. Ay bayel vuelta te jo'otik, te jo'one ma xju' ya jsap o ya jpok te jplato. Para eso ay kinam. Ma spas ya jsa' k'ijuk te kala k'u'e, para eso ay kinam, kaso asirvienta, hermano. Kaso amuchacha. Teme a'at yak awil te ta a'telejuk te ta awihname, te lubenix te awihname, ma xlajat yu'un teme k'alal laj awo'tan ta uch'ele yak asat euk te awal aplato. Kom pajal yakawtik ta a'tel, hermano. Ya, bueno, yan me skuentail a teme jawal ta wayibal te awihname y ja'at yak apasbe te swe'el, hermano, tampoco. Ya kilbe snovela te awihname y ja'at julatix ta awa'tel, ochat ta spokel te anaje, ta smesel te anaje, ochat sak' te ak'u'e, sak' te aplato, tampoco así, hermano, ma jichuk. Pero teme pajal te a'tele, teme ya x-a'tej te kinamtike y k'alal ya xjulotik, pajal ya xjulotik, ja'at yak apas ini, ya jpas ini, alnich'an ya spas ek, ak'a ya'be swe'el te ts'i'e, ak'a yan mach'a ak'a stsobel te xch'aybajel te ala chambalametike, xchi te k'ope, ts'in nax te kulan a'tele y pajal ya akuxtik, hermano. Jich ma xjajch a te k'ope, jich ma xjajch a te ilinbaje, jich ma xjajch a te pleito ta yutil jnajtike, amado hermano. Ya me sk'an ya jk'anbetik Dios ya skoltayotik ta sna'el bin ut'il ya sk'an ya xkuxajotik como familia, hermano. Porque la jkalix teme winik a'tej y te ants ay ta nae, ak'a spas te ya'tel te antse. Pero teme ya xju' awu'un como winik ya to akoltaya, ja'atix awu'un abi. Ma a'tel te awinik. Ay hermanas antsetik te ya stsajtik ta chamele y aun así te winike ya xjul, ak'a spas, k'ux opol sba te antse. Te winike ma ba ya sk'an ya skoltay ta spasel te bin pasel ya sk'an te yiname y ay te chamel te pobre antse. Ma lekuk ta sitio para empezar. Y jich ya xjajch te pleito yu'un. Talel k'axel ya sk'an ya jk'uxuk k'ajk'altik, kermano. Jtuk'es aba spisil toybajil, spisil k'ajk'ubel te ay ya xtal ta jtojolkotike, Kajwal. Manchuk ja'uk ya sjilonkotik te elimbaje. Manchuk ja'uk ya sjilonkotik te k'ajk'ubele. Manchuk ja'uk ya sjilonkotik te toybajile, Kajwal. Teme ay mach'a ya xnojpij ta jtojolkotik ta sk'ambelonkotik perdón ta skaj te ya la stajix ta ilel, ta na'el te ay binti chopol la spas ta jtojolkotike. Ayuk capacidad ku'unkotik, Kajwal, te ya xju' ku'unkotik spasel ejuk te perdone. Jich te bin ut'il yakuk xju' ku'unkotik sk'anel ejuk te perdón ta stojol teme ay mach'a la jkilintaykotik, ay mach'a la jk'ajk'ak'optakotik, ay mach'a la jkuts'inkotike, Kajwal. Ak'a jun momento, Kajwal. A'botkotik jun momento, kuxul Dios, yu'un yakuk xju' ku'unkotik ya jpaskotik cuenta entre hermanos, entre parejas, entre familias, Kajwal. Melel ya jk'ankotik te k'alal ya xtalat te ju'un ay lek ay kuxul Dios. Manchuk ayuk jtsaktzak jbajkotik a te k'alal ya sta yorail ya xway te bak'ete, te k'alal ya sta yorail te ya xtal awil bael te pueblo awu'une, Kajwal. Manchuk ayuk pleito entre familias, manchuk ayuk pleito entre hermanos, sino que ja'uk te talel k'axel k'ux ya ka'iy jba ta ko'tankotike, Kajwal. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Ya jk'ambat ya awokoluk, Kajwal. Koltayawonkotik, pajluk k'ux ya ka'iy jbajkotik ta yutil jnajkotik como winik, como ants, como alnich'nab. Y ja' nix jich ta yutil te naj awu'une, Kajwal, como entre hermanos. Talel k'axel k'uxuk ya ka'iy jbajkotik ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, kuxul Dios. Koltayawonkotik sok te pueblo awu'une. Jambon me te jsitkotike, jambon me te jchikinkotik ko'tankotike, Kajwal. Ak'bonkotik, pasbonkotik revelar, Kajwal, ak'bonkotik una revelación, kuxul Dios. Teme ay mach'a bin la jchopol la jpasbekotike, a'bon jna'kotik, Kajwal. A'bon kilkotik, kuxul Dios, yu'un jichuk ya xnojpijonkotik ta stojol a te hermano, te hermana, te kinamkotike, te kal jnich'nabkotik, teme ay jelawonkotik ta stojole, Kajwal. Awokoluk, kuxul Dios. Danos un corazón como el tuyo, papito lindo, en el nombre de Jesús. Un corazón lleno de amor, un corazón lleno de misericordia. Awokoluk, kuxul Dios. Ja' jk'op ta atojol iche, jtat. Muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Dios yak'